D afuṭiw akk, d afuṭiw akk. Amek ara xedmeɣ tura i ṛṛay-iw? Ad ɛebbiɣ tagi, neɣ ad ɛebbiɣ tagi, neɣ ad ɛebbiɣ tagi. Azul fell-ak a Yefruḥ. Acu akka k-yuɣen? Azul fell-ak. Acu kan, hani yefka-k-id Rebbi. Acu akka daɣen? Aql-i buṣaɣ dagi, at. Ay, lxir, ncallah. Seg ṣṣbeḥ ara skerkireɣ agermum-agi ata ɣef uqerru, ur ad wwiḍeɣ. Iwumi? Iwumi i k-wwin? Iwumi? Wa k-d-nniɣ. Asmi lliɣ di tmurt. Wellah ar ttṛebbi, jamais ttɛebbiɣ nekkini. Sɛiɣ yiwet n zzayla akken i toute option, sɛebbiɣ yiwet sya, yiwet sya, ad rekbeɣ, ad tt-nǧeɣ, wa tekkat s tuqqra. I dagi tura, iqad bibbeɣ tagi ɣef Zaguri, nekk ay yuɣalen d zzayla tura di Fransa. Acu, imi k-tinna? Imi? Iwumi tagi? Tagi tura, xma, umi qqaren barbecue da din. Ad tt-awiɣ ad qqimeɣ din, ṭṭerf n waman, voilà. Mais aql-ik Fransa. Llan ikersiwen, ila métro, ila Qeddur. Acu, imi-k aqerru amin? Aql-i di Fransa, llan ikersiyen, llan ifutayen, ẓra mmi-s n tmurt. Mačči d les conseils i xuṣṣeɣ. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ un coup de main, efk-iyi-t-id, neɣ ma tagi ikersiyen, ifutayen, ẓriɣ. Yeɛni kečč tantigriḍ, nekkini mazal-iyi deg winna. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ weḥd-i, neɣ voilà, bra aqerru-k. Ad k-id-nɛawen, ad k-id-nɛawen, ulac akk. Ad d-ɛawneɣ. Ih. Et puis, ur tettruḥeḍ ara ɣer tmurt yumayen-agi? Ad ruḥeɣ. Ay, acu k-ixuṣṣen? Justement, ad k-weṣṣiɣ ɣef zzayla-nni. I d-tawiḍ yiwet, ma d-tuɣal. I d-tawiḍ lqur, ma tebɣiḍ. I d-tawiḍ lqur. I d-tawiḍ yiwet, bac kan ad ttɛebbiɣ fell-as akkagi, tu vois ce que je veux dire. Mais zzayla, ilaq ad s-tqadreḍ ciṭuḥ. Acḥal i tɛebbiḍ akk fell-as tura, mazal ad s-ternu. Ih, nernu cwiya dagi le plat, wala imagine le plat-agi ad teṭṭfeḍ 200 kilomètres. Yani la iḥcic ad tečč dagi, ad tečč ɣef yiman-is. Mais zzayla, ilaq ad s-tafeḍ tura tafu. Acḥal i tebna axxam, acḥal i tebna tudrin, tura ilaq ad d lawan ad s-teǧǧeḍ tranquille. Mbeɛd, ad s-d-naɣeḍ poste cassette, non? Ad s-d-aɣeḍ même Ḥmimuc. Oh, wallah. Ça va, ad tt-neǧǧ tranquille, c'est tout. Tranquille, ad s-tqadreḍ. Ouais. D amdan am kečč am netta. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ asefru, ad cnuɣ fell-as, neɣ? Cniɣ fell-as nekkini. Tecniḍ fell-as keččini? Cniɣ fell-as. Eh ben, c'est bien, ihi. Arwaḥ, ihi. Ata, bien, ma kun nruḥ s barbecue-nneɣ. Arwaḥ ar dagi, keččini. Wagi Paris. Wagi Paris. Medden dessen fell-i, nekk d iman-iw ttqejjimeɣ. Akken ara d-iḍal yitri, s tyita i ttnekkareɣ. Taɛkemt tezga fell-i, am ma ččiɣ am lluẓeɣ. Ussan ɣezzifen lkulli, mkul ass anda ara kkeɣ. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddun fell-i. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddun fell-i. Iberḍiyen-iw ten-icelxen, nekk bubbeɣ mazal rennun. Mi ssawḍeɣ awren d iblaḍen, d lawan ad d-agmeɣ s ubelyun. Ula d nutni mi d-rsen, ad salin igerdan yettrun. Nekk daɣen ssneɣ-asen, zzenqireɣ mi yi-d-berrun. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddun fell-i. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddun fell-i. Deg unnar yeẓreb nettwaqna, ur yezmir ḥedd ad yerwel. Xnunseɣ, kemzeɣ, tturareɣ, ikker uɣebbar deg wakal. Yeggra-yi-d tura ad ṣebreɣ, teẓram tasa-wen yessefcal. Ɣef tlelli war mi tuyseɣ, tarefgest ken ameckkal. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddel fell-i. Iha, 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 ulac asteɛfu ass-agi. Iha, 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 ma ur ṣeffeɣ ddel fell-i. Ad ak-yeɛfu Rebbi a Dda Racid. Franchement, yak tezlit-agi a Dda Racid. Inu, nekk i tt-ixedmen ya, aseggas-agi tura. Ça veut dire, c'est tout le monde i s-yettɛebbin i zzayla-nni meskin. Ah, meskin, yewwi kullec, ama d lqerḍ, ama d azemmur, ama d iblaḍen. Lɛar, semmeḥ-iyi mi k-d-nniɣ, nekk ǧǧiɣ s wanki s-yettɛebbin. Ǧǧiɣ wiyaḍ akk sɛan tikerwas s wanki-nni, smaḥ, smaḥ kan. Ah, ur ttɛebbin-as akk. Ẓriɣ tizeɣwa-nni akk Leqbayel, tizeɣwa-nni timeqqranin, tiqdimin. Ibeɛd aɣyul akk i yessulin ablaḍ. Wallah, ara k-id-ḥkun, nekk ǧǧiɣ akk i t-ibnan. Nekk ẓriɣ. Iruḥ ar ssaḥel ad d-yawi ablaḍ ama d asawen. Asɣar s wis seḥmuyen. Safi, netta d amanuvr kan, mačči la maçonnerie. Ah, kulci, akk taɛkumt akk n ddunit, fell-as i tɛebba. Meskin. Rnan-as tiyita. Rnan kkaten-t. Eh, ça fait plaisir, Dda Racid. Dda Racid, d'après amek sliɣ, tu es le seul japonais i yeɣnan di taddart. C'est-à-dire à Leqbayel. Ça fait plaisir. Raconte-nous un petit peu l'histoire-agi n Japon. D taqsiṭ tameqqrant, d arrac lɛali, mmugreɣ Ijapuniyen ḥemmlen la musique. Ɛerḍen-iyi-d acḥal tikkal. Safi, tura, mi waɛa, mkul mi waɛa, mkul aseggas mi waɛa, ttruḥuɣ, cennuɣ-asen-d tizlatin i ḥemmlen. S teqbaylit? S teqbaylit. Ijapuniyen, par exemple, smaḥ-asen i teqbaylit, normal. Ah, ḥemmlen, ḥemmlen, ḥemmlen la poésie, safi ma fehmen awal, ḥemmlen mliḥ, ḥemmlen la musique-nneɣ, le rythme kif kif ara am nutni, les mélodies, le méditerranéen, ur tent-ssinen ara. Safi, ayen akk ttawiɣ sagi, ur t-ssinen ara sigi. Dda Racid, justement, là, normalement, ilaq ad tekkes isebbaḍen, parce que la discipline, ça s'apprend. Normalement, tkecmeḍ s asalon, ad tekkes isebbaḍen, normalement, Dda Racid, parce que di Japon, c'est la discipline. Ma tkecmeḍ chez quelqu'un, ilaq ad tekkes isebbaḍen. Oui, tewwurt, Dda Racid, uqbel ad tkecmeḍ ɣer tewwurt. Voilà. Tagi, c'est une tradition du Japon. Normalement, win iḥemmlen tezdeg, ilaq ad yettawi asebbaḍ-nnes. Daɣen, waya la vidéo i txedmeḍ di Japon, justement, yella yiwen n lac akken di berra, yella ttekksen iḍarren-nsen, ttekksen isebbaḍen, ttekcamen iḍarren-nsen s aman, acu lmeɛna-s win? Win tura da qqaren-as afuru. Afuru. Afuru, sewway seksu yis. L'ébullition, l'ébullition. Ayen yettfurun. Nutni sserḍaben-d iḍarren-nsen, axaṭer mačči ad lḥuḍ aṭas, ad teɛyuḍ. Safi ara aman iḥman i izemren ad k-kksen akk lewsax. Voilà, kksen akk. D aman ḥman, ccɣel yeḥma en plein air. Anda, mkul taddart sɛan yiwen akken. Af imɣaren, af igerdan, af win ihelken. C'est-à-dire, keččini, par exemple, keččini di tmurt, surtout di Lezzayer, tamurt n désordre, wagi anda ad tḍeggreḍ kullec, tewwḍeḍ ɣer Japon, wagi kullec millimètre, est-ce que ur d-yucki ara pas normal? Est-ce que D almad, d talmad, anda tedda, mkul tamurt tesɛa ciṭuḥ wayen ad leqḍen. Nekkni nesɛa ayen ara nesli medden, ayen, daɣen wiyaḍ sɛan acu ara d-mlen. Safi. Sɛan avancé mliḥ. Sɛan lecɣal, nekkni nettu-ten, neɣ ur nxeddem ara, neɣ ur ɛad nessaweḍ ɣur-sen. Nekkni daɣen nesɛa lecɣal anda nniḍen ur nxeddem ara. Lewziɛa, netta lewziɛa. Lewziɛa ur tt-sɛin ara, par exemple, ur tt-sɛin ara tmura nniḍen, ayɣer? Nekkni ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ. Ass-nni lewziɛa, igellil, amerkanti, ad yečč aksum am netta am medden. Ad rnu kulli. Ça fait plaisir. Amek ad d-tiniḍ azul s tjapunit? Ohayo gozaimasu. Ohayo, ohayo gozaimasu, ihi. Wagi-agi, sin iḍebsiyen n Dda Racid Ɛezzuz, awal-nnes fusion. Wagi d aneggaru, d aneggaru. Voilà, wagi d Tigzirt. Wagi 2011, neɣ d-nniɣ? Ouais, 2011 ay yeffeɣ di twitter. I wagi, ur d-yeffiɣ donc. Wagi mazal ad d-neffeɣ. La deg-s 11 tezlatin. Ouais. Ça fait plaisir, ihi. Racid, Dda Racid Ɛezzuz. Voilà, wagi d ajdid, wagi d aqdim. Si teqbi uqdim, bac ad tfehmem ajdid, parce que c'est pas normal. Zemreɣ ad tejjmem deg jdid. Dda Racid, tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ un extrait. Oui. Deg yiwet tezlit, sliɣ-as déjà. U yernu ad as-ɣennaḍ-asen-tt-id di Japun. Ay iceṭṭeḥ yiwen Ujapuni. Ouais. Nekkini ẓriɣ ara belli Ijapuniyen ceṭṭḥen. Ah ouais, ceṭṭḥen, ceṭṭḥen. Yewweḍ tura d argaz, ilaq-as ad s-nezweǧ. Ah? Tebɣiḍ ad k-tt-id-sneɣ? Voilà. Wa yettɣenni, ad tafeḍ win yezweǧ-asen, ha? Ha? Ah, iḥemmel kan le rythme-nni. Ya, le rythme-nni. Yeɛǧeb-as lḥal. Ma s-d-tawiḍ. Tanemmirt a Dda Racid, ad ak-ibarek Rebbi. Voilà, ça fait plaisir mi d-nesɛedda tagnit-agi yid-k. Ad ak-ibarek Rebbi keččini, i d-inesden, i d-iɛerḍen. Avec plaisir. Mais ma d-iffeɣ aṭas ay txeddmeḍ. Melmi ad d-iffeɣ ujdid? Ajdid-agi, suffeɣ-it-id, wid yettasen ɣer les concerts, nxeddem di Paris, neɣ anda nniḍen. Suffeɣ-it-id pour imeddukal ɣer Japon déjà. Nxeddem tameɣra dagi le 9 juin di Paris, de la Péniche Hanako, llan wid t-yuɣen. Ma d wiyaḍ, mi d-yuɣal deg unebdu-agi, ncallah. Ad yuɣal sur le marché, ça fait plaisir. Ad nexdem tameɣra daɣen, ad d-naḍu. Eh ben, ça fait plaisir. Ad iẓer le groupe Awanas. Ça fait plaisir. Voilà. Et voilà, tessneḍ tadwilt-agi, ma akka tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, yeɛni, akkagi, nettu ur t-id-nenni ara, ahat. Tiɣri neɣ siyam neɣ je ne sais pas quoi. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan ccɣel-agi yewɛer, xaṭer ulac la production, ça fait, yettɛettib aṭas, bakken ad txedmeḍ un album tura, s yidrimen-ik, weḥd-k, kečč d axeddam, yewɛer mliḥ. Mais nḥemmel ayen nxeddem, nḥemmel la musique, ça fait, leɛtab ur t-neḥsab ara. Leɛtab ur t-id-nettadder. Mais xala leɛtab, xala leɛtab. Tura, yeɛni, a Dda Racid, keččini ma tṣerrfeḍ, je ne sais pas, 10 000 neɣ 20 000 euros deg CD. Est-ce que tu crois ad k-id-uɣalen 20 000 euros-nni? Ma txemmeḍ akken ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ axeddim. Tkemmleḍ ara. Xdem, susem. Ya Rebbi, la Rebbi d ayagi. Voilà, nḥemmel la musique, hein. Ur nettqemmir, akken qqaren. Ça fait plaisir a Dda Racid. Eh ben, akken qqaren s lferḥ d ameqqran, yeɛni, i d-terziḍ ɣer tedwilt-agi-nneɣ a Dda Racid. Ad twaliḍ axxam d axxam-ik, am amek yehwa-s-d, yeɛni. Igerrez mliḥ. Voilà. Et puis, a Dda Racid, ad k-d-iniɣ ma yella vraiment yufeg uqermud a Dda Racid. Ha, tessneḍ tadwilt am amek tetteddu. Ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yufeg-aneɣ uqermud. Ad d-syin ugad deg ɣef issufeg. Ɛawed kan, ɛawed kan, ɛawed kan. C'est bon. C'est bon, Dda Racid. Ttak la caméra, ihi, ha? Ttak la caméra, ha? Yiwen, ilaq ad nsuɣ. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Ur ttliɣ ara. Ha, waqt nɛawed. Teffreḍ deffir-i. Aya. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud!